اولین هیئت رو همش رو میگوییم، بعدا توبی تیلو رو در آخر صحبت میکنیم. خوب میگذاریم اکنون ما با بازیگران خط نیم حمایت، خط دفاع رو گفتیم. خود رسوم میکنم که کارواخال، رودیگر، روبن دیاش، گریمالدو و دروازه‌بان امیلیانو مارتینز. میگذاریم به خط نیم حمایت و آغاز میکنیم از جایزه‌دار توبی تیلو. اکنون رسما رودری توبی تیلو رو گرفت و در مورد انتخاب رودری من فکر دارم باید یگان صحبت و یگان شبهه‌ای نباشد. بازیگر بهترین خط نیم حمایت تکیه‌گویی در موسم گذشته که در بهترین بازیات، یعنی اینجا در نظر داشته میشود ماهیتی که تا 31 یولی سال 2024 بود و هم بازیای او در هیئت دسته منچستر سیتی، هم بازیای او در منتخب اسپانیا. یعنی این یگانه چیزی که است، ببینید اگر او در منچستر سیتی یک نفری واقعا کلیدی باشد، در منتخب اسپانیا بازم او گویم که برابر با دیگران است. مثلا با فابیان روئیس و دیگر فوتبالبازان خط نیم حمایت در یک سطح قرار داد و همون مهنتی که فابیان روئیس و اولمو و دیگران میکنند، این نفر هم همون مهنت رو کرد. خب رودری جایزه‌دار توپ تیلو به این نفر مبارک باشد و در این مورد ما صحبت خواهیم کرد و یک نفر دیگر رو من اینجا انتخاب کردم در برابر خوب رودری، بلینگهم، فوتبالباز خط نیم حمایت مرکز. بلینگهم اینجا ما فقط امورهای موسم گذشته رو به نظر میگیریم. بلینگهم البته در دو ماه اولی که در لالیگا بود 13 گل با ثمر رسانیده بود. بلینگهم انتخابی درست از جانب گروه خود نظر داده. بله خوب. امام تونی کروس چی اینجا با جای بلینگهم تونی کروس رو میمونیم چی رودری و تونی کروس؟ من فکر میکنم در همین خط نیم حمایت شماره جوانانی کم تجربه نظر به دیگران بسیار شده ایستاده است و در بازی مشکل به طور خیالان البته اینها از فشار برآمدن نمیتوانند. اینجا بر عوض یکی از این جوانان ما رود را یک طرف میمونیم بدون بحث و تردید، لیکن بر عوض نفری مبینی یا بیلینگهم یا کسی دیگر باید حتما تونی کروس جا داده میشد، برای که وقتی که هماهنگی تجربه و آن استعداد جوانی که به هم میباید، چگونه که ما در ریال میبینیم که چه خیلی کمبیناسیا به هم میباید و نتیجه در موسم میبرد، این چیز بسیار مهم است. وقتی کارلو آنچلوتی مثال نیروی جوان با استعداد را با استفاده از آن تجربه غنی کروس و مودریچ درست در همه جا استفاده میبرد، در مرحله مشکل موسم ما میدونیم که چه نتیجه میداد. از این رو من فکر میکنم که اگر رودری با تونی کروس و با دو جوان دیگر در خط نیم حمایت میشدند عالی میشد. مقصد بلینگهم نبود. برای همین بلینگهم ببینید در یک موسم اولیه در رئال مادرید خوب درخشید، ولیکن این موسم ببینید چی این موسم ما بگیم موسم رو نتیجه گیری نداره. ما موسم گذشته که بلینگهم برای تو یعنی اونایی که برای تو به تیلو مبارزه میبرند بردن در مورد اونها از یک طرف درست چمپیونات از یک طرف ما فینال بر اومدن. اگر که فراتر تحلیل کنیم ببینید وقتی که ما وابسته به سال 2023 11 بازیگر اساسی را انتخاب کردیم، هیئت رمزی معنیش همین که همین 11 نفر اساسی هیئت پرقوت هستند که ضد دل خود است بازی کرده میتوانند، مقصد پیروز میشوند. یعنی که کی در کجا با آغاز موسم نو، یعنی که تخیلا در خیال به طور هیپوتتیکی ما فکر دارم که این نفر که این موسم اونقدر نتیجه خوب ندارد و تونی کروس هم در برابر این نتیجه بد نداشت. من کمی پیشتر میگذرم و دو نفر رو من اصلا قربان کردم برای اون که دو نفر دیگر جا داده شوند. یکم تونی کروس و دوم ایرلینگ هالند. چون که اگر این اینجا دو در خط نفر حمله گپ میرود. بله در نظر دارم که همین دو نفر رو در حیات برای چی جا ندادیم، چون که اگر اینو رو جا میدادیم باز دو نفر دیگر اینجا جا داده نمیشدند. وینیسیوس و یامال بر عوض رودریگو میتوان تونی کروس رو جا داد. اونجا رودریگو هم است ببینید. رودری منچستر سیتی رو میگه. نه رودریگو نیست. رودریگو نداریم. در اینجا یگانه نفری اندک زیادتر با فکر من لامین یامال است. خیلی دیگه میگذاریم شما که بین آوردید میگذاریم با لامین یامال. من او رو انتخاب کردم در کنار راست، اینجا 4-4 رو انتخاب کردم در کنار راست، ولی معلوم است که در خط حمله بازی خواهد کرد. لامین یامال برای چی اینجا نفر زیادی است؟ این سوال با تو است که تو چرا لامین یامال رو انتخاب کردی؟ به خاطر چی؟ به خاطر که لامین یامال است. همه رکوردها رو گذاشت. این انتخاب کردن صدفایز روزی. همه رکوردها رو گذاشت. بازیگر جوان است، بهترین بازیگر جوان. در 5 گل زده است.
به همین خاطر در لالیگا نه در همه مسابقات در همه نتیجه مسابقات عالی دارد. نتیجه ببینید در چمپیونات در یورو 2024 سه گل با با اسپانیا ساماراسون داد. چی رکوردی بله. رو کرد در چمپیونات اسپانیا هم در لیگ گل در جوان- دور نیم نهایی گل به دروازه فرانسه اروپا این او نتیجه نه مهم است، این گپ سر مهم می است. رود که گل به دروازه منتخب فرانسه یگانه گلی که غالب کرد اسپانیا رو در فینال اسیست به نیکو ویلیامز گل شد گل غلبه آور و ثمر رسوند پیش از اون باز در مرحله پلی آف گل زد خلاص در چنین سن و سال او 17 ساله شده در فینال بازی کرد 17 سال و یک روز داشت هنگامی که در فینال بازی کرد 17 سال و یک روز باز چمپیون شد. ببینید که همین جایزه با کی داده می شود جایزه به نام رایمون کوپا با بازیگر بهترین جوان داده می شود و لامین یامال چیکار کرد جوانترین بازیگری شد که همین جایزه رو برای بهترین بازیگر جوان گرفت رکورد اینا بود. رکورد اینا رکورد داشت. اینا. بله بله. خلاص من اینجا برای همینم تونی کروس رو نه بلینگهم در اینجا زیادتی شده نمیتواند. برای همینم من آمارها تونی نظر کروس رو کنید. نموندم و لامین یامال رو از کنار روس موندم نه بلینگهم و زیادتی فکر شده من نمیتواند. جوانان بیشتر شد شماره جوانان بیشتر شد اندک به تجربه احترام گذاشتن در کار نفرانی تجربه دار می توانند در دل خو مرحله با قول کورا بود کنند اگر بلاجای محلی هم بگیریم ببینید تونی کروس را موندن در کار بلینگهم بهترش استراحت کند سالهای آینده او را انتظارند دیگر هیئت‌های رمزی یعنی اینجا باید اما اون به صورت سال بلینگهم رو گذشته- میگرفتیم و در اینجا جا میدادیم تونی کروس رو یامال جایش 100%. یامال جاش به فکر من 100% دیگر یامال باز هم اما پروگرس از یک بکنه. طرف دیگر تونی کروس در نامزدان اساسی برای توپ طلا نهم است بلینگهم چندم بود خوب سیوم بود سیوم بود. آخر گوش گوش کن کنید گلروز آمارها چی میگن ما در اینجا جوانی تو مایده تو کلانی تو بالاشین تو کمتر کلانتر این خیلی گپ نیست در اروپا در فوتبال مومبای تو به خاطر لگند بودن کروس حاضر میگیری بلینگهم در عکس میمونی 19 گل زده و در لالیگا و در لیگ چمپیونها 6 گل با فکر با ثمر رسونده بازی که در ال کلاسیکو اون رو کلان دیگر کرد کلان دیگر کرد این چیزا رو ببینید، وقتی که ما اینجا انتخاب میکنیم دعوا میکنیم عینا این 11 نفره ما بلینگهم اگر گپ سر رکورد شد بلینگهم رکورد کریستیانو رونالدو رو شکسته بود در اولین موسمش در 2013 گل با ثمر رسونده بود این چه مسئله علایده وقتی که کروس خدمت در عقیبگاه میکند برای دیگر کردن اینجا جای خاطربینی نیست با خاطر که وقتی سال خدمت بود کرده است این در همین موسم ما ببینید در اوج علای ورزشی که و جنبست کرد و نفر هست که خودش هم در هیجان موند که چرا در چنین ریتینگ قرار گیره در توپ طلایی نباید او در موقع نهم قرار میگیره بیاد این سوال رو این خیلی میگذاریم در موسم گذشته تا 31 یونیو سال 2024 نفرانی که برای جایزه توپ طلا مبارزه میبرند بازی ریال مادرید رو شما به خاطر کروس منتظر میشدید یا به خاطر بلینگهم به خاطر بلینگهم برای اینکه بلینگهم نو با دست آمده بود علاقه بونگ نامش بالاند باز چیکار میکند باز چی عمرهای داشت چی گل‌های زد یعنی بسیارتر مردم نه با کروس بلکه با بلینگهم توجه داشتند من فکر می‌کنم که کروس نفری بود که عموما وقتی که این اگر در صحنه بود از پیش میتو با گلش اون نفر می بود که برای سازمان دادن گل زحمت میکشید و این چیزای پس گلی را هم باید ما دقت کنیم در فوتبال یک گل زدن نیست تو مرحله گلزنی کاروی بزرگی به سامان رسونده میشن و این کروس نفری است که باید قدر کرده میشد و باید در این حیات جا داده میشد بله فکر میکنم خوب در کنار موقع یامال اکنون گویم که اینجا اونقدر شبهه ندارد موقع یامال به خطر موقع بلینگهم و کروس اینجا میتوانست باشد یگانه جایی که اکنون بحث به وجود آورد در کنار چپ اینجا توسط کنار چپ با وجود وینیسیوس است اونقدر فکر دارم جای بحث هم نیست وینیسیوس اگر از این حیات رو دور کنیم نه اگر وینیسیوس رو از این حیات هم دور کنیم از توپ طلایی محروم کردیم پس میتوانیم ما رو هم به سود دعوت نه به هر صورت در اگر وینیسیوس دیگر یک نفر برابر با وینیسیوس گویم اقرار هم شویم نیست یگان نفری که برابر با وینیسیوس بود برای هم توپ طلا برای همین دویم هم شد اما یکی ارزنده بود در خط هجوم دو نفر رو انتخاب کردیم و اکنون میگذاریم ما با هر دو این نفر بهترین بمباردیران اروپا شدند بله بهترین نشانزن‌های اروپا شدند با 52 گلی کلیان امباپه ناآمد برای گرفتن این جایزه ولی هری کین در مراسم سپاریدن جایزه بود قرار داشت اونجا خوب سخنرانی هم کرد و در مورد هری کین و کلیان امباپه این دو نفر جای اونها
ягон баҳсро ба вуҷуд оварда метавонад. Киро метавонистем аз ин ҷо бигирем, чун 4-4-2-ро интихоб кардем. Як нафар акнун мо Эрлинг Ҳоландро тавре гуфтам қурбон кардем. Ба ҷои ҳамин Эрлинг Ҳоланд чаро ман намедонам ҷо дода бояд мешуд ё на? мехостам ҷои ҳамин Мбапперо новобаста оне ки 82 голам зада бошад як тараф мондан дар кор бубинед. Ба ҷои Мбаппе Ҳоландро монем. Ҳоландро мондан дар кор бубинед дар масири мавсим Евро новобаста ба кулли эҳтиром ба Лигаи Чемпионҳо Евро бузургтарин сабқат буд дар миёни мунтахабҳо дар масири ҳамин соли гузашта. Соли 2000 бубинед дар Фаронса ба ҳеч чизе нарасид дар Евро 2024. Барои ҳамин Ҳоланд ҳарчи мунтахабаш ба ин ҷо ҳам нарасида бошад бисёрам Фаронса дар ҳамин чемпионати Аврупо буд. Хай Норвегия гӯем ҳайаташон қадар қавӣ нест. Аммо агар клубҳоро ҳам назар беандозем, Манчестер Сити ҳам агар Ҳоланд ин ҷо ҷо дода мешуд, бояд дар мавсими қаблӣ ҷо дода мешуд. Манчестер Сити се ҷоиза он ҷо лига не нагирифт. Сити бубинед ягона дастае аст ки Реалро ба дод меорад. Реалро вазъияташон аммо дар ҳамин мавсим шикаст хурд. Мавсими охир ин гап баръакс аст. Реал Мадрид ягона дастае аст ки Манчестер Ситиро ба дод меорад. Нигоҳ кунед. Мавсиме ки пеш аз ин буд. Фирдавс Имомбек мавсиме яъне дар он мавсиме ки требл гирифт Манчестер Сити. Дар он ҷо бояд барои мисол Кейн аз ин ҷо дур мешуд ё Мбаппе дур мешуд, Ҳоландро бояд ҷо медодем, бояд туби тилло ҳам дода мешуд дар он ҷо. Вале ин ҷо барои чӣ мо Ҳоландро гузорем? Ӯ ҳатто дар қиёс бо худ мавсими гузаштаро на он қадар хуб дар Премер Лига Англия гузаронд, хуб дастаи Манчестер Сити дар Лига Чемпионҳо дур нарафт аз Реал Мадрид, онҳо шикаст хӯрданд тавре ишора кардем. Пас чаро мо Кейнро аз ин ҷо бигирем, новоста ба ҷоиза нагирифтем. дар мавриди Кейн ягон хел баҳс нест. Чаро Мбапперо гирем ҷанҷол нест. дар Парис Сен-Жермен Мбаппе гирифтанаш ин дар ҳоле аст ки нигоҳ кунед. Ӯ дар Парис Сен-Жермен як тараф бубинед Манчестер Сити як тараф Парис Сен-Жермен чикор кардааст ки бо Мбаппе медонед Мбаппе як далели дигарро ба нафи то 5 бошад чемпионат Мбаппе медонед чӣ хел мебиёрам. Имомбек дар нимаи дуввуми мавсим ҳангоме ки аллакай маълум буд ки Мбаппе ба Реал Мадрид мегузарад, Луис Энрике ин бозигарро бисёртар дар ҳайати захиравӣ нишонд, чунки бояд бе ӯ даста аллакай ёд мегирифт бозӣ карданро. Агар ӯ ба ҳайати захиравӣ намерафт, ӯ бозам метавонист аз 52 гол дида бештар. Бубинед охир агар магар як тараф меистад, мо бояд далелро як тараф монем. Далел ҳамин аст ки дар ҳайати захиравӣ монд. Факт ҳамин ки мардак гол назад, бозӣ накард, ҳамин чизро ба назар гирифтан гол. Вақте ки бо Энрико ҷанҷол ин чизе ки шумо гуфтаед сода Мбаппе дар ҳайати захиравӣ нишаста 27 бозӣ накардааст, кам бозӣ кард. хай барои ҳамин дуайро нафари захиравиро чикол дар ҳайати 11 нафар 27 гол ба сама расондааст. Натиҷаҳояш беҳтарин аст. Фирдавс натиҷаи метиҳад ҳамин чизе ки Имомбек то гуфтаи сода ин баръакс ба нафъи Мбаппе аст. Ӯ бозӣ накардааст, кам бозӣ карда, 52 гол дорад дар баробари Кейн ки дар ҳамаи бозиҳо буд ва ӯ ҳам 52 гол дорад. сатҳи чемпионати Фаронса дар куҷо? Премер Лигаи Англия. Бундеслига дар куҷо? Бундеслига буд. ин ҷиҳати тарафи масъаларо дидан дар кор. Бундеслига бо тамоми эҳтиромаш сатҳаш аз Фаронса баландтар аст. Манчестер дар ин ҷо Парис Сен-Жермен ҳамаро мағлуб мекунад, дар он ҷо Бавария чӣ фарқият будааст? охир бубинед кайфсенту ифа фақат ягона фарқият муқобили чӣ ҳарифон дар Лигаи як бозӣ мекунад. Манчестер Сити бо кулли он сахтиёш дар Премер Лигаи Англия доим дучори азоб мешавад. ин чизро ҳам як тараф Манчестер Сити чӣ дучори азоб мешавад? мо дар бораи Манчестер Сити умуман ҳарф назада истодаем. Шумо ба Манчестер Сити чӣ кор доред? барои Ҳоланд чӣ хел барои Ҳоланд дар мавриди мо дар бораи ози Мбаппе гуфта истодаем ку Мбаппе Кейнро мо дар киёси Мбаппе Имомбек дар киёси Мбаппе Ҳоландро меорад, мегӯяд Мбаппе набошад ба ҷои Ҳоланд бошад. Натиҷаи Ҳоландро мо пайгирӣ мекунем, ӯ дар Манчестер Сити бозӣ мекунад. барои бахс бояд бошад, бояд Ҳоланд ба ҷои Мбаппе мешуд. манам хел фикр мекунам ки Мбаппе бубинед қазияи гузариши ӯ ба Реал, масъалаи ҷанҷолӣ дар курсии эҳтиёт мондан, ӯ умуман чизо ба назар гирифта намешавад. ин чизо як тараф, охир шумо ин чизоро мисол мебиёред. ин чизо як тараф, мо дар бораи гол васа ба ҳамаи мушкилие ки дошт боз 52 гол ба сама расонид. Чӣ хел ӯро дар ва яке аз омилҳои асосие ки ӯро инҷо мондам аз ҳамин буд. новоста ба кам бозӣ карданаш, аммо Эрлинг Ҳоланд дар бозиҳои калон чикор кардааст? Барои Эрлинг Ҳоланд 4 нафар 3 нафар нимоядгарони беҳтарини ҷаҳон вазъияти дуруст ба миён меорам, фақат ба як зарба гол мезанам. ман ягон бозӣ хушсалиқаи он бозингарро дигар намебинам. бубинед ӯ мардак меҳнати сахт мекунад, бе ҳеҷ чӣ гол намешавад. дар 44 дар 44 бозии аввал Лигаи Чемпионот 42 гол аз аҳо намебиёяд. ин саволро ба таври дигар мемонем то хулоса кунем. ҳамчун ҳамлагар дар мавсими то 31 июли соли 2024 ҳамчун ҳамлагар ки беҳтар буд, Эрлинг Ҳоланд ё Килиан Мбаппе? Не, аз рӯи
سیگونه بهترین ها اگر گیریم البته که گیلان مباپه موقع بالاتر قرار دارد لیکن وقتی برای چی بالاتر قرار دارد؟ برای چی عمرهایش بهتر هستند، بازی‌هایش بهتر هستند؟ خودت گرفتی از صحیفه فرانس فوتبال که هیئت خود را ترتیب دادی، گروه بزرگ کاری اعلام کردی، لیکن من فکر خودم دارم، فکر خودم رو هیچ وقت عوض نمی‌کنم. برای من هالند بهترین در 10 گانه بهترین هم است. بله. خوب، هیئت رو ما الکی همش رو گفتیم. سرمربی اینجا اویفا الکی انتخاب کرد کارلو آنچلوتی و بازیکنان ذخیروی مارتین ادگار، ویلیام سالیبا، تونی کروس در هیئت ذخیروی قرار دارد، ایرلینگ هالند و لیساندرو مارتینز. لاوتارو مارتینز رو شما فراموش کردید. لاوتارو مارتینز چی بدی داشت؟ اینها را اویفا در هیئت ذخیره قرار داده خودت. من انتخاب کردم. لاوتارو مارتینز چی بدی داشت؟ لاوتارو مارتینز چی آخر بدیش رو خودت اول فهمون که خودت ترتیب دادی و ما رو دعوت کردیم. بهترین بازیگر در کوپا امریکا، بهترین نشانزن در کوپا امریکا، بهترین نشانزن در سری آ ایتالیا، بهترین بازیگر در سری آ ایتالیا. میدونید چه پروبلم دارد؟ استوره خنک دارد نمیشود. از روی منطق شما او هموطن لیو مسی است، باید نه خیلی ارژانتینی و همشهری بازی نمیشود. اینجا باید یک موضوع دیگر کوتاه و با دلایل گویم قاطع آن را کمی بحث میکنیم. تو بیتیلو، چرا وینیسیوس، چرا رودری؟ من فکر میکنم که وینیسیوس نگرفتنش هم از یک جهت خوب نشد برای آنکه رودری گرفت، لیکن دانی کارواخال باید میگرفت. اگر که ببینید ریال مادرید با قول فلورنتینو پرز با گروه بزرگ خود عصبی شد، نرفت اونجا به مراسم جایزه اسپوری و یک دلیل پیشنهاد کردن. خب پس اگر این طور باشد، پس کلین امورو کلین امیل‌ها رو دانی کارواخال هم دارد که باید جایزه اساسی به دست دارد. پس چرا اون نگرفت؟ من به همین امیل من تکیه میکنم و من میخواستم که دانی کارواخال باید میگیره، بعد فابیو کاناوارا دومین دیفوگر میشد که به این جایزه اساسی میرسید. لیکن این کارا رو سازماندهندگان توپ‌تویی نه یک سال 2 سال میکنند. نفران ناراضی از اینو بسیارند، بسیار لژندار اینو بنصیب کردن از فوتبال الکی رفتند و این جنگ و جنجال دعوا و بحثا بین مخلصان اگر که به طور غیر رسمی ادامه یافتن میگیرد، در سطح رسمی هم چنین است. ما و شما در اینجا دعوا میکنیم، جنجال بگیم. شما این زمان من وینیسیوس رو یک طرف مونده استودید، من دانی کارواخال رو میخواستم. یعنی وینیسیوس من است اینجا رودری و کارواخال برای شما نرزنده بودن. نه، برای من در حالتی که با دانی کارواخال ندادند، پس گرفتن رودری نظر به وینیسیوس البته درست. من همین خیلی نقطه نظر دارم. با سگونه داخل شدن وینیسیوس درست است، اما گپ و اوضاع نسبت اونه که باید وینیسیوس توپ تیلوی را میگرفت، باید میدونه که پیدا شد. همون وقتی که مثلا ژورنالیستان اینسایدران از داخل برآوردن که 10 روز پیش برآوردن که وینیسیوس توپ تیلوی را میگیره، تو گفتن که با او زنگ زدن یک ماه پیش. دیگه کس تا اون وقت کسی نمیگفت که وینیسیوس جونیور توپ تیلوی رو میگیرد. میدونید بعد همه خیلی اوضاع مردم مطمئن شدن، مخلصان مطمئن شدن، همه خیلی باید با وینیسیوس با اصطلاح پافوس نبردن، همون توپ تیلوی را دادن. اما وینیسیوس باید با سگونه داخل میشد، اما در اینجا نفر ارزنده چگونه که ایمانبگ اشاره کرد کارواخال بود داخل. کارواخال اینجا رقابت‌های منتخبی هم به نظر گرفته میشود. کارواخال با همراه منتخب اسپانیا چمپیونات اروپا رو گرفته بود، لیگ چمپیون‌ها رو گرفتن، در مسابقه‌های داخلی اونها خوب برآمد کردن، مثلا چمپیون شدن. اینجا نشاندادهای کارواخال واقعا از رودری دیده بهتر بود. اما چرا با رودری دادن؟ اونا هم دارن، مثلا فرانس فوتبال هم دارن همون دلیل‌های خود را که ما برای چی رودری دادیم، اما برای چی با کارواخال ندادیم، این سوال بسیار بزرگ است. ببینید نه، مشکلی همین تو بیتیلو گرفت. نگرفت. مشکلی همین تو بیتیلوی امسال میدونید در چی است؟ اصلا تو اونجایی که ما در خاطر داریم، هر باره که یک ماه پیش باشد، 20 روز پیش باشد، الکی معلوم کردند که تو بیتیلو رو کی میگیرد، این درست میبرآمد. برای مثال یک ماه پیش معلوم شد که مسی میگیرد، تو اخیر الکی معلوم بود مسی میگیرد، با مسی دادند. رونالدو گفتن یک ماه پیش میگیرد، الکی با رونالدو دادند. بنزما همین طور بود. همه اونهایی که از سال 2005 تو اینجا نظر بندازیم، اون جایی که من در خاطر دارم، همیشه همون چیزی که اووزها که پیدا شدن، اونها به حقیقت حتما تبدیل میافتند. ولی امسال یک ماه پیش وینیسیوس بعدن در روز اخرون میبیاد رودری میگیرد تو بیتیلو. مشکلی اساسی تو بیتیلو در موسم جاری همین است و ریال مادرید هم نرفتنش به خاطر همین بود. اگر با ریال مادرید یک ماه پیش اووزا پیدا میشدن که رودری میگیرد نه وینیسیوس، این زمان ما شما این رو بحث نمیکردیم، چون که اووزا ما رو آماده میکردن، رودری توپ رو میگرفت. این سال اول نیست، مثلا موسم 2021 بود اگر خطا نکنم،
Левандовский ҳама интизор буд то ҳамон лаҳза интизор дуруст не аммо пешакӣ аллакай маълум буд як моҳ пеш аллакай увозор шуд Месси мегирад не Левандовский мегирад не он соле ки барои коронавирус ҷоизаро тақдим накарданд бубинед он он сол Левандовский буд тақдим накарданд мегӯи ки туби коронавирус шуда бошад гирифтан мардак аз ҷоиза аммо шумо Карвахал гуфтед ман мехоҳам ба нафъи Родри гӯем ки як-ду далелро биёрам дастаи Манчестер Сити як дастаи бисёрам системанок аст яъне як дастае аст ки онҷо як нафари алоҳида наметавонад корҳои бузургро анҷом бидиҳад барои мисол ин корҳое ки дар Реал Мадрид Винисиус Ҷуниор анҷом медиҳад дар Манчестер Сити ба ягон кас чунин кор иҷоза дода намешавад ин дастаи бисёрам системанок аст ки гӯем ки ҳама вазифаҳои хоси худро дорад ки бояд аз он берун нашавад барои мисол Ҷек Грилиш наметавонад бисёр ва хеле зиёд финт кунад агар чунин кунад дар бозии навбатӣ дар ҳайати захиравӣ мешинад аммо Родри гӯем ки бузургиаш дар чи аст ӯ дар чунин як дастаи системанок тавонист ба нафари хеле муҳим табдил ёбад ба нафаре табдил ёбад ки бе ӯ ҳамин дастаи аз системаи хеле зиёд вобастагӣ дошта мағлуб шавад ба нафаре табдил ёбад ки бе ӯ ҳамин даста бишканад дар 55 бозие ки ӯ буд Манчестер Сити шикаст намехӯрад дар бозии 56 ӯ нест Сити шикаст мехӯрад хуб як бозе ҳеҷ гап нест дар бозии дуввум нест шикаст мехӯрад дар бозии сеюм ҳаст ғалаба мешавад дар бозии чоруму панҷум нест Сити боз шикаст мехӯрад баъдан ҳамагон пай мебаранд ки будани ҳамин нафар дар ин даста аз ҳама аҳамияти бузург дорад яъне бузургии ҳамин футболбоз дар ин аст ки дар чунин дастаи системанок баъд аз Месси дар Барселона ӯ тавонист дар дастаи Манчестер Сити як нафаре шавад ки бе ӯ айни замон Ситиро тасаввур кардан мушкил аст ман фикр дорам як сабаби асосӣ бе ӯ ҳам мешавад ки ина Сити бинед чӣ гуна мушкилӣ айни замон бо чӣ гуна мушкилиҳо рафтааст чӣ қадар гол мефорад задан мегирад не шумо як чизро Имомбек пай намебаред ман айни замон гуфта истодам ман дар ҳамон замоне ки тоби тилло дода шуд айни замон барои айни замон ҳамон даста аст тасаввур кардан мушкил аст ман ҳамон барои ҳамон даврае ки тоби тилло ба Родри дода шуд ман ҳамон давраро айни замон гуфта истодам дар он давра ҳамчунин бе Карвахал ҳам намешуд хати дифои Реал Мадрид бе Карвахал бозӣ мекард Реал Мадрид ғалаба البته برای میکنن که حاضر بدون مردک ایمونبک شما با شما فهموندم شما درک نکردید نه من درست درک کردم وقتی که نه نگاه من با شما حتی مثال آوردم که همون دوره رو مثال آوردم با 55 بازی بدون باخت منچستر سیتی با 5 بازی که اونا بود دسته شکست خورد همه اونا در همون دوره بودن که برای اون با رودری تو به تیلو داده شد و عین زمان ما همون رو باز کردیم عین زمان درست یک زمان بکر در 55 بازی در همه بازی ریال مادرید نخواد که همین در بازی ها نبودن و شکست خوردن منچستر سیتی فاکتور اساسی باشد که برای برآورده جایزه اساسی ترین یکی از فاکتورها این قدر امورهایی که در لیگ چمپیونان این قدر مسابقه‌های بزرگ این چی میشود با اگر امورها رو هم بگیریم امور کارواخال از رودری از رودری بهتر است از رودری بهتر است مثلا رودری فقط همون برای شماره گل‌هاش حتی با نو بس از اون که موفق شماره گل‌هاش از رودری بسیارتر است اینا ببین یک امورها رو نگاه کنید اگر ما تنها امورها رو با اینوبت بگیریم البته اینجا میتواند با جود بلینگهم بدن چون که گل‌های بسیار زیاد و اسیست از این حساب اینجا جایزه رو بلینگهم از همون چمپیونات اروپا رو با از روی امور شما پس با بلینگهم بدن از روی چمپیونات اروپا رو بلینگهم با دست نآورد حداقل تو فینال رفت تو فینال برآمدن اساسی که برادری جایزه داده شد من فکر می‌کنم که اون شماره جایزه ها رو به نظر گرفتن خود غالبیت در یورو 2024 یکی از سبب‌های اساسی همین لیکن به اون نبودن سیتی این چیز اونقدر عامل اساسی نیست نه این یکی از عوامل اساسی است این یکی از عوامل این هم یکی است این عامل اساسی شده نمیتونه گروز یک زمان خود نتیجه انفرادی فوتبال باز نتیجه های دست کلوب باشگاهی نتیجه های مثلا فیر پلی فقط سه کریتری اساسی است در گرفتن توپ طلایی در همه کریتری‌ها بگیریم رودری قهرمان است چرا کارواخال نه چرا کارواخال وقتی که کارواخال هم لیگ چمپیون ها رو با باشگاهش با دست آورد در لا لیگا چمپیون شدن در چمپیونات اروپا چمپیون شدن نتیجه بهترین است در فیر پلی این بازیگر اونقدر کورتی سرخ زیاد نداره کورتی زرد زیاد نداره خب باز چی کریتری است که برای شما با مثال همون کریتری که من گفتم اومده به اون رسیدیم هنگامی که کارواخال نبود ریال مادرید در لیگ چمپیون‌ها به او بازی میکرد غلبه به دست می آورد به یگون مشکلی غلبه رو به دست می آورد گل زدن از هنر و استعدادی سرمربی دسته و بسته است که او بازیگران رو چگونه تیار میکنه در حیات رودری به رودری غلبه نکردن منچستر عین زمان نگاه کنید گواردیولا وابستگی داره اون بازیگر دیگه باید باشه در این از رودری وابستگی من فهمیدم که در دسته که شما کارلو آنچلوتی و خوسپ گواردیولا رو نظر بیندازید و اونها چگونه هستند
бозии Хосеп Гвардиола аз Карло Анчелоти куллан фарқкунанда аст. Дастаи Реал Мадрид дар ҳар бозӣ ҳар гуна бозӣ мекунад. Як бозие ки аз услуби бозиҳо фарқ дорад охи? услуби бозии Карло Анчелоти дар ҳар бозӣ ҳар хел мешавад. Як услуби муайяни бозӣ нест. Аммо услуби Манчестер Сити аз ҳамон соле ки Хосеп Гвардиола омад ҳамон як услуб аст. Дар дастае ки Реал Мадрид аст, дар он ҷо Винисиус Жуниор, Дани Карвахал, Ҷуд Беллингем метавонанд корҳоеро анҷом бидиҳанд, дар як бозӣ аз як бозии дигар фарқ бикунад. Аммо дар дастаи Манчестер Сити ана ҳамин Винисиусро биёр. ҳамин Винисиусро бозигар набошад чикор кунад? Не, ман хулоса накардам. ҳамин Винисиусро айни замон биёр ба Манчестер Сити, ба ҳамон ҳадде ки Родри расид, Винисиус расида наметавонад, чунки ба ӯ иҷоза намедиҳад ана ҳамин Хосеп Гвардиола. Ана дар Реал Мадрид ба ӯ иҷоза дода мешавад. Дар чунин дастаи системанок, дар чунин дастаи озоде ки Винисиус Жуниор бозӣ мекунад ва дар чунин дастаи системаноке ки яъне як дастае ки хеле зич аст, бозӣ мекунад Родри ба монанди Винисиус ки дар Реал Мадрид нақш дорад, Родри чунин нақшро дар Манчестер Сити пайдо кард, дар ҳоле ки он ҷо тақрибан номумкин аст чунин нақшро пайдо кардан. Дар карде. ин умуман баҳона аст. Бас ин яке аз далелҳо шуда, аз рӯи далели асосӣ шуда. Не, ин албатта далели асосӣ нест. Ин яке аз далели асосӣ буданамад, ин баҳона. Бубинед, пас барои тубитлои додам пешакӣ Гвардиоларо пурсем, биёед кира метиҳем дар дастаи шумо зури бад бозӣ мекунад. Додан мегирем, ин хел намешавад. Ин хел умуман тоғри намекунад. Ин азияти касбӣ. Соли дигар ин хел кунанд. Ҳолланда бурона ду бозӣ шикаст хӯранд, мегӯянд ки надидӣ вай набуд нашуд. дар 55 бозӣ баъд ҳар бозӣ бо Реал бозӣ намегирад ки Сити. Дар он бозӣ ки бо Реал набуд шикаст. Инҷо таҳлило нишон медиҳанд, омӯрҳо нишон медиҳанд. Ин таҳлил он қадар ба мантиқ дуруст намегирад. Омӯрҳо нишон медиҳанд ва мантиқ ҳам нишон медиҳад ки бе Родри дар ҳамон марҳилае ки ба ӯ тубитло барои он дода шуд, Манчестер Сити хеле заиф буд. Барои чӣ заиф буд дар он бозиҳо? Барои он ки Родри набуд. Фаҳмидед? Ана бе Винисиус Реал Мадрид 100% бозӣ кардан метавонад. Бе Карвахал 100% бозӣ кардан метавонад. Бе Родри дар ҳамон давра ман аллакай гуфтам, он бозиҳоро дар интернет пур ҳастанд. Метавонед бинед. Родри буд ва Родри набуд. Родри буд ғалаба кард, Родри набуд шикаст хӯрд. Ин як чизи хеле моддӣ аст. Ин чиз моддӣ аст ки бе Родри ҳам бозӣ кардан метавонад Манчестер Сити. Ягон хел кризис калон шуда. Гап дар ҳамин аст ки айни замон метавонад, вале дар ҳамон марҳила наметавонад. Он замон ҳамин тавр буд. Дар як бозӣ ҳисоб китоб кардан ба нафи мардак ба қавли топ додан. Дар ҳамон даврае ки барои он туби тилло ба Родри дода шуд, наметавонист. Кор кунем, пас дигар туби тиллоиро аз Гвардиола мегирем, тақдим мекунем ба як каси. Не, аз Гвардиола. ин хел намешавад. Вай мардак бозигарои асосии худро дорад, вобаста ба маҳорат худ тактикаро иваз мекунад. Чизе гуфта истодам ки тафтиш кардан он хеле осон аст. Имомбек худат чизе гуфта истодаст ки ӯро тафтиш кардан намешавад, яъне аз ҳаво гуфта истодаӣ. Айни замон ҳамон чизе ки ман гуфта истодам, будани Родри ва набудани ӯ метавони албатта барои Манчестер Сити муҳим аст. Аммо барои туби тилло муҳим нест ки дар кадом бозӣ набуд, дар кадом бозӣ буд. Натиҷаҳо нигоҳ кунед. Ҳамин туби тилло агар ҳамто бигирем, ба Родри арзанда 100% дода шуд. Ин маъноро надорад ки Карвахал арзанда набуд ё худ Винисиус Жуниор арзанда набуд. ҳар се ҳамин нафарон арзанда буданд барои гирифтани туби тилло. Вале барои Родри туби тиллоро додан, ин арзанда набуд. Ин гапи ноҳақ аст, ин гапи дуруст нест. Арзанда буд Винисиус Жуниор, арзанда буд Дани Карвахал, вале Родри ҳам дар баробар ин се нафар арзанда буд. Нигоҳ кунед, арзанда буд. Яъне суол дар морид арзандатар ки буд? اینجا از روی فکر خود غیر از همین دلیلی که تو وارد دیگر اون برتره دیگر نیست برای ارزنده‌تر. اینم دلیلش نمیتونه. یک بازی شکست خورد، پس یک جایزه زیادتی کارواخال رو قربان میکنیم. این خیلی نمیشه کو. اون مرد جایزه لیگ چمپیون‌ها رو گرفت، بعد یک بازی شکست خورد. این یک چیز بسیار هم چخور است که فهمیدن خیلی مشکل است. خیلی چخوری نداره. اینجا این خیلی است که وقتی که خودت دلیل رو پیشنهاد کردی، هر کس فکر خود را وابسته به اون دلیل اندیشه‌رانی کرده میشد. از روز فهمیش خود ما کوشش میکنیم که تحلیل کنیم و فکر خود رو بیان میکنیم. شما به آن تکیه میکنید که دقیقاً فکر من باید درست باشد، باید من کوشش میکنیم که همین چیزی خود رو درست‌تر تقویی کردن گیریم. لیکن این خیلی نمیشد که فکری ما دیگر است. ما از روی فکرمون این خیلی میگیم. این خیلی میگیم. فرقیت من و شما در چه است که شما میگویید که رودری ارزنده نیست. من برعکس میگویم که هم رودری ارزنده است، هم کارواخال ارزنده است. هم وینیسیوس جونیور ارزنده است. این زمان بعد از اپوخه رونالدو و مسی دیگر هر سال همین طور می شود که 2 3 تا 4 نفر همشون ارزنده هستند، خیلی نزدیک به هم دیگر قرار دارند. این زمان شما نظر بندازید
ламин ямал, роберт левандовский, рафиня дар барселона чигуна бозӣ карда истоданд. Дар реал мадрид килиан мбаппе, винисиус жуниор ва боз онҷо беллингем оҳиста оҳиста ба худ агар биёянд, хуб боз родриго, ин нафароне ки метавонанд 6 нафар аллакай шуданд. баъдан аз манчестер сити, ҳоланд ба инҳо ҳамроҳ мешавад, метавонад родри боз ҳамроҳ шавад, ҳатто 7-8 нафаре мешаванд ки барои тоби тилло мубориза бурда метавонанд ва 2-3 то 4 нафари онҳо ҳамеша арзанда хоҳанд буд. барое ки баъди месси ва роналду дигар ҳамаи нафарон як нафаре нест ки аз дигарон хеле ам дур қарор дошта бошад. Дигар ин тавр нест. Дигар 3-4 нафар ҳатман арзанда ҳастанд. Ва дар ҳамин сол ҳам Винисиус арзанда буд. Агар ба Винисиус тубро медоданд, ман 100% розӣ мебудам. Агар ба Родри доданд, ман 100% розӣ ҳастам. Агар ба нафари сеюм ба Карвахал агар медоданд, ман 100% розӣ мебудам. Вале айни замон ман кӯшиш карда истодам ки барои Родри барои чӣ доданд. Инро агар Винисиус мегирифт, ман кӯшиш мекардам ки ба шумо фаҳмонам ки барои чӣ Винисиус гирифт. Ман аз ҳар се ин нафарон розӣ ҳастам. қадар ҷумлаи зиёд гап задӣ ки мо ҳам бояд ҳамчун меҳмон ки ҳастем, бояд инҷо бенефис ягонаи худат нашавад. гӯш кун ин хел вақте ки худат гуфтӣ ки амин хел шумо арзанда ӯро намеҳисобед, ин хел набуд. ин комилан хатост. агар ки он сабтро дубора топ дием ба қавле, баъд дигар хел гуфтам. ман гуфтам ки ман мехостам ки гапи ман бозам иқтибос аз гапҳои худам, ман мехостам ки Карвахал ту битлои ба даст орад. Нагуфтам ки ба ҳеҷ ваҷ ба садфоиз нагуфтам ки Родри арзанда нест. инҷо дар бораи арзанда набудани як марде ки чунин корҳои бузург дар мавсим кардааст, албатта як беақлӣ беш нест. аз ин роҳ ба фикри ман бояд Дани Карвахал мегирифт. инҷо баҳсу мунозира ҳам зиёд шуд. гирифтани Родри ҳам барои ман мушкил эҷод намекунад. гирифтани Родри хубтар шуд назар ба оне ки агар Винисиус мегирифт. ман бештар такя мекунам ба оне ки Карвахал мегирифт. вақте ки шумо гапи моро дигар мекунед ва фикри худатонро ба таври 100% дуруст кардан мегиред, ман чизе гуфтам ки шумо гуфтед. ин чизам ба касбият доштани шораӣ он қадар наздик не. шумо ман он чизе гуфтам шумо гуфтед. дигар накам. не он чизе нест. ин барномаи худатро тамошо мекунед, аз аввал то охир мебинанд. тамошо мекунам. он чизе ки шумо гуфтед, ман ҳамонро дар ҷо гуфтам. шумо чӣ фикр доред? хуб фирдавс чӣ фикр доред? ягон гап дигар дошта бошед? ман Карвахал тамом. ман ба Родри тамоман розӣ нестам. дар қиёс ду нафаре ки дар боло месан, агар Карвахал ва Родри, ман вақт Карвахал интихоб мекунам. барое ки барои ман натиҷаҳо аз ҳама чизи муҳим аст, аз оне ки вай дар кадом бозӣ набуда ва муҳим буда. ин хел критерия барои ман вуҷуд надорад. ин Карвахале ки шумо мегӯед, ҳатто ин сеюм аст, Беллингем хуб чорум, якум, дуввум, сеюм, чаҳорум. ҳатто Карвахал бояд якум мешуд, Родри дуюм, ба Винисиус сеюм. рӯйхатро нафароне тартиб додан ки ранги гол. не, ин гап акнун аз он оғоз ёфт ки агар ба Винисиус тубро медоданд, ягон бор дигар шумо баҳс намекардед. чаро ба Карвахал намедоданд? ин гап медонед баъд аз куҷо пайдо шуд? ҳангоме ки гӯем ки ҳамон контраргументе ки Реал Мадрид ба ОИФА пешниҳод кард, барои чӣ ба Родри доде тоби тиллоро, ба Карвахал надоде, ин гап баъд аз ҳамон пайдо шуд. дар шумо ҳам пайдо шуд, дар ҳама баъд аз ҳамон пайдо шуд. аз ҳамон рӯзе ки рӯйхат баромад, аз ҳамон рӯзе ки рӯйхат баромад, як рӯз ҳамон рӯз будам, ба фикрам аз нисфи рӯзӣ сар шуд, рӯйхатро инсайдерон баровардан, Карвахал дар он ҷо буд, ҳама дар худи ҳамон Реал Мадрид, дар худи ҳамон Реал Мадрид ягон кас Карвахалро омода намекард барои ҳамин тоби тиллоро гирифтан. ҳама Винисиусро омода мекарданд барои тоби тиллоро гирифтан. шумо айни замон барои Карвахал дар фазои маҷозӣ, дар ҳамон худи Реал Мадрид ҳам Винисиусро омода мекарданд. Винисиус ҳамин Карвахалро ҳам даъват кард. омода кардан барои он ягон проблема нест. як шим костюм наво мепӯшӣ, мери иштирок медиҳӣ, ту ба мегирӣ нафаре ки Реал Мадрид ҳама чизро омода кард. Реал Мадрид барои Карвахал дар Париж як меҳмонхонаи калонро банд накард. барои Винисиус жуниор, ҳамон нафаре ки Винисиус худ мисли ту чигуне ки Родриро бозингари Манчестер дар Манчестер муҳим медонӣ ку ҳамон нафарон Винисиусро ҳамин дар Реал Мадрид муҳим медонистанд. ман Реал Мадрид бозие ки дар Реал Мадрид калон Реал Мадридро мегӯям ки Флорентино Перес бо тамоми коргарони худ, бо тамоми аъзои бошгоҳ, бо тамоми футболбозон, бо ҳама гуфта истодам ки Винисиусро омода карданд. худи Карвахалам ба хотири чӣ? ба хотири оне ки бозингари муҳим буд. анаму критерия ки ту дар Родри медиҳӣ ки ва бозингари муҳим буд, агар вай набошаду намешавад, анаму Винисиус дар Реал Мадрид дар Лига Чемпионон намебуд, намешуд. бозингаре буд ки аз ҳайати захиравӣ дар баъзе бозиҳо медаромад, тақдири бозиро ҳаллу фасл мекард. ана ба хотири ин критерия онҳо пешниҳод кардан ва ҳатто Фабрицио Романо гуфт ки бозингари муҳим аст, ҳама пешакӣ бурдем, туби тиллоиро ба ӯ додем. аммо аз рӯи натиҷаҳо ва арзанда набуд, дар қатори Карвахал ҳатто арзанда набуд. хай барои чиро омода кардан? ба хотире ки ин бозингари муҳим буд. анаму критерия ки ту пешниҳод кардӣ, аммо критерия ту пешниҳод кардагиро мушкили замин франс футбол ба назар нагирифтем. чиро
нафароне ки дар хати ҳуҷум заҳмат мекашанд бештар ба амонот тӯбитилӯӣ тақдим мекунанд. мо надидем ҳеҷ вақт ки дифогар гирифтагӣ фақат ба истиснои он як дифогар. агар хулоса карда гӯем ба Родри ҳамин тӯби тилло дода намешуду, ба Винисиус Жуниор дода мешуд, дар мавриди Карвахал ҳеҷ кас баҳс намекард. Ягон нафар баҳс намекард. Барои чӣ? Чунки бештар дар қисми бештари ҳолатҳо тӯби тилло ба футболбозони хатти ҳуҷум ба онҳое дода мешавад ки гӯем бозиашон дар пеши чашм аст, бозиашон намоён аст. Барои мисол онҳо тақдири бозиро ҳал мекунанд ба Винисиус Жуниор ба бозигарони хатти ҳуҷум, яъне онҳое ки намоён ҳастанд, финт мекунанд, ба ҳамагон маълум ҳастанд, машҳур ҳастанд. Яъне Родри бозиашро гӯем ки мо нишаста дигар пасҳои Родриро ба ин тарафа ба он тарафа он қадар аҳамият намедиҳем, тӯбрабоиро аҳамият намедиҳем, чӣ гуна ӯ суръати бозиро идора мекунад, бинандагони оддӣ аҳамият намедиҳанд. Инро гӯем ҳамон нафарони таҳлилгарону гӯем аҳамият медиҳанд ва барои ҳаминам ба ӯ овоз медиҳанд, ҳамон сад журналисте ки овоз медиҳанд барои тӯби тилло. Бисёртар албатта намоён ҳамон Винисиус Жуниор ҳамон ҳастанд. Карвахал ҳам ҳамеша зери соя монд ва ҳангоме ки тӯб ба Родри дода шуд, баъдан ҳама фаҳмиданд ки пас ба футболбозони хатти нимҳимоя ҳам дода мешудааст, пас барои чӣ ба Карвахал дода нашуд? Баъдан ҳамин баҳсҳо пайдо шуданд. Агар ба Винисиус ҳамон хеле ки омода карданд мардумро, овоза пайдо шуд, торо ба Винисиус медиёданд. На дар бораи Родри ҳарф зада мешуд, дигар на дар бораи Карвахал. Дар худи Реал Мадрид ҳам ман ба андешаи ту розӣ ҳастам. Хуб, акнун биёед мегузарем бори дигар ҳаяте ки ба он андешае ки агар ба Винисиус дода мешуд ҳама хаб мекард, ман воқеан розӣ ҳастам. Карвахал даъво мекардам. Бале, хуб, акнун биёед бори дигар мо ҳаятро мебинем. Дӯстони арзманд, Эмилиано Мартинес дарвозабон, Карвахал, Рюдигер, Рубен Диаш ва Алехандро Грималдо дар хатти дифоъ, Винисиус Жуниор, Родри, Беллингем ва Ямал 4 нафари дар пеш ва Килиан Мбаппе, Ҳарри Кейн. Ин футболбозоне ҳастанд ки дар хатти ҳамла марказ бозӣ мекунанд. Самурабӣ Карло Анчелоти, ҳайати захирави Мартин Эдгор, Вилиам Салиба, Тони Кросс ва Лаутаро Мартинес.